hazırlanacağım. Umarım bugün yüzebilirim. Bugün daha uyandım. Daha clear bir mindsetle uyandım. Bugün böyle çarşı gibi bir yer. Keyifli böyle yollar falan güzel. Ben de dondurma yerim. Arabayı aşırı uzağa park etmişler. Ben de onu bulmak için biraz yürüdüm. Böyle bir fular aldım kendime. Bayağı uygun aldım. Bundan sonra İstanbul'dan fular almıyorum. Literally böyle bir kazıklanma olamaz. Fit, outfit. Burada bir tane şimdi iskeleden direkt yemeğe bineceğiz. Burası böyle bayağı aslında canlı bir yermiş. Keyifliymiş. Çok küçük evet ama okey de yani. Belki ben yarın sabah böyle tek başıma buraya gelip biraz keyfini çıkarmayı deneyebilirim. Böyle bir iskele tarzı keyifli bir manzara. Yani teknede görüşürüz. Kocaman. Evet. Bayağı büyük. Güneşlenmek istiyorum biraz. Denize de girmek istiyorum. Yani burada yüzecekmiş. Hava biraz seksek ama güzelce güzel. Ben çekiyorum mesela. Anne senin telefonunu bana bir verebilir misin? Acaba nasıl duruyoruz? Güzel duruyor. Denize girdim. Bayağı uzun süredir denize girmemiştim. Ama derin bir yerde girdim. Güzeldi. Çok korktum ama yani o kadar korktum ki. Şu anda da güneşleniyorum. Çok sağlıklı mı bilmiyorum ama who the fuck cares? Biraz yüzdüm. Aslanmışız. Tekrar yüzeceğim şimdi. Şöyle bir Toying with raggy ends and mad me done had enough. Brash as fuck, reaching all these aqueducts. Don't believe us, treat us like we can't erupt. Yeah. We end our day up on the roof. I say I'll jump, I never do. But when I'm drunk, I act a fool. Talking about do their so wings until it soothes. çok keyifliydi bu arada. Bitti ama gidiyoruz şimdi. Şimdi eve doğru gidiyorum. Bir şeyler alacağız. Balık falan yapacağız galiba. Şehrin iç tarafları daha hoşmuş. Yarın babamdan beni sabah buraya bırakıp biraz takılmak isteyeceğim. Bıraksın isteyeceğim. Ben biraz takılayım falan. Neyse. Bir de Dr. Pepper tadım testi yapacağım. Birazdan. Günaydın. Günaydın diyorum çünkü sabah Burkaş'a geldim şimdi. Biraz dolanacağım. Biraz geç uyandım. Saat 10 falan. Çok erken, istediğim kadar erken gelmedim. O zaman bir saat gibi falan bir sürem olacak. Ve bakalım göreceğiz neymiş ne değilmiş. Böyle bir yer var. Hemen merkezde. Tatlı bir yere benziyor. Biraz burayı dolanalım bakalım. Böyle bir yere oturdum, sahil kenarı. Keyifli, tatlı bir yer. Güzel bir içeriğim var. Dr. Pepper. Random ass bir yerde karşılaştım ve dedim ki şu an denemeyeceğim, ne zaman deneyeceğim. Hep böyle tadının garip olduğundan bahsederler, yani asla describe edilemeyecek bir tadı olduğundan bahsederler. Çok zor açıldı. Şimdi ise deniyorum. İğrenç kokuyor amık. Şerefe I guess. Ne gibi kokuyor biliyor musun? Bir baharat gibi kokuyor. Allah Allah, ne acaba bu?
çok iyi değil. Bir şeye benziyor çok kokusu. Tadı da aynı şekilde. Yani tarçın diyor. Zencefil. 23 farklı aroma. Keşke o kadar karıştırmasaymışsınız yani. Hiç beğenmedim. Baya kötü bence. Zencefil mi bu? Emin değilim. Zencefil nasıl bir şeydi hatırlamıyorum ama Kötü yani. bir adet bir şey var bunda. Bir baskın bir tat. O kötü bir tat yani. Onu neden içmek isteyeyim yani. Bir daha da denemem artık. Böyle tatlı yerler var. Şöyle küçük bir shot bar gördüm. Çok keyifliymiş bu arada, shotlar falan da çok ucuz. Genelde işletmelerin hepsi kapalı gibi. Çok az insan var. Sabahları hiçbir yer açık değilmiş. Ama okey. Böyle çok Çin'i tarzı şeyler yapan yerler var. Butik dükkanlar var. Galiba onlarla bir connection var yani. Bilmiyorum. Şimdi de bir kral mezarı varmış. Oraya gidiyorum. Güzel, keyifli, güzel bir çarşı. Sakin en azından. Şimdilik. Kaçta da okul varmış. Aman Allah'ım. Aman Allah'ım. Buymuş kral mezarı. Böyle bir yolda. Çok güzelmiş, keyifli. Çok zamanım olmadığı için çok dolanmadım gibi oldu. Ama yani gördüğüm her sokağa girdim. Keyifli, tatlı bir kasaba gibi. Oralar falan hep şeydi yani. Böyle işletmeler, işte meyhane çoğunluğu, işte lokanta falan filan. Masalar falan ortada ama dükkan falan açık değil ama millet yani büyük ihtimal evleri işte binaların hemen üstünde falan da olunca işte geliyor böyle işte müşteri görünce hemen geliyor falan. Öyle garip tatlı bir yerdi yani. Çok aşırı fazla bir olayı yoktu ama öyle gösterdiğim gibi hoştu yani bence. Şimdi hani babamlar beni almaya gelecek diye tahmin ediyorum. O yüzden bir yere oturacağım. Biraz da açlığım başıma vuruyor. Ama yiyecek hiçbir şey bulamadım. Hiçbir yer açık değildi. Açık olan kahvaltıcılar da İstanbul fiyatlarındaydı. O yüzden boş verdim onları da. Okey yani tatlı bir gezi oldu diyelim. Yani müthiş şeyler göremedim maalesef ama olduğu kadar. Şimdi o öyle yere geldim tekrar. Şu tatlı olan mekanın ortada böyle amfi gibi bir yer var. Buraya oturdum. Bekliyorum babamları. Dün hakkında biraz konuşayım. Dün işte tekneyle açıldık. Denize girme fırsatım oldu. Güzeldi tabii ki ama çok altıma sıçtım yani. Çok korktum. Hiç belli etmedim ama çok korkunç bir deneyimdi benim için. Deniz genel olarak beni panikle ettiriyor. Elim ayağıma dolaştı. Ne yapacağımı bilemedim. Çok korktum. Çok korktum. Ama yine de yüzdüm. Yüzdüm çünkü yüzersem o korkuyu biraz aşabilirim diye düşünüyordum. Ve yüzdüm. İyi ki de yüzdüm. Güzel oldu. Dün sadece yüzerken böyle özellikle dibini gördüğüm yerlerde falan dip o kadar uzakta geliyor ve o kadar büyük geliyordu ki ben aşırı panik oluyordum ve böyle büyük şeylerden korkma mı dersin? Megalofobia. O tarz bir şey hissediyordum. Bir de deniz genel olarak zaten beni çok korkutan bir şey. Artı çok da yüzmeyi sevmiyordum. Ama soğuk suya rağmen girdim, ısındım. Güzeldi yani, keyifliydi. Buraya gelip yüzemezsem üzülürdüm. İyi ki de yüzmüşüm, iyi ki de yapmışım. Her yerime de sinekler yedi. Bilmiyorum, gözüküyor şuralarım falan. Full sinek yedi. Şöyle. Aynen. O yüzden her yerim kaşındı. Boğazım da çok iyi değil. Anlaşılıyordur yani sesimden. Sürekli öksürüyorum. Tıksırıyorum falan filan. İğrenç bir insanım ben de böyle. Bugün son gün. Yarın
yola çıkacağız. Bilmiyorum, bugün biraz daha chill, daha keşfettiğim yerlere gidebileceğim bir gün olsun diye umuyorum. Ama bakalım, tam olarak öngöremiyorum yani nasıl bir gün olacak. Öyle.